Wel, dim ond un yn cystadlu, Fflir Davies o Gaernarfon a hi'n dewis perfformio bugeilio'r y gwenith gwyn. Llongyfarchiadau i Fflir rwan ta. Chwi Delenorion, da ni eisiau mwy ohonoch chi yn Llanelli y flwyddyn nesaf, yn yr oedran yna, y chweched dosbarth a than 5 ar 20 oed. Ond mae Fflir yn dathlu mae gefn llwyfan efo Tristan. Fflir, llongyfarchiadau ar ennill yr un o'r telyn. Teimlad braf? Yndi, achos gofynion y gystadleuaeth oedd llenwi hyd at 7 menydd efo darn gan gyfansodwr y Gymru. A nes di ddewis? Bugeilio'r gwenith gwyn gan John Thomas. Clasur. Pam ddewis y darn yna? Dwi'n bod, dwi wedi bod yn chwarae fo ys hir, chos o'n i'n gorfod neud o'i gradd 6 fi, so just penderfynu chwarae fo. 7 munud o lot amser i wenwyn, dydy? Yndi, mae o lot. A sa'ch ti'n gneud o 2 darn, os fysa chdi eisiau, sa'ch nes di ddewis yr un darn? Do. Ers faint ar wrthi ta'n canu'r delyn? Ys canu'r delyn da ni ddeud e? I'n chwarae'r delyn? Hwna'n bwysig. Dwi wedi bod wrthi ys 5 mlynedd. A mynd yn iawn? Ti'n ma'r brysa? Ti'n cael... Do, dwi wedi bod yn cael blisters, mae'n di cledu o anna. So, Calad. Ti'n cael 80 pent. Be ti'n gwneud fo hwnna? Dolyg ar y ffordd, presanta? I fi fy hun. Chdi dy hun? Wario na chdi dy hun, dwi'n bod i'n baid â chdi. Llan gwerchedau Fflir, dwi'n wario'r 80 pent na. Diolch.